hello friend. Pinila so video long nali tumha nang kiwan pi labang ke Karbi Anglong pen kapiklang pon driver avering VORENG APUTHAK sinali tumha nang than pechini pon ikpo nali tum kai kia son details la pen klar dagalam labang ke na lasto video long si tag pon long ikpo nali tum lasto YouTube channel na anta subscribe lelang prote subscribe ikon la pen liking si pigon video stame nali tum share pon ikon tangge non pathek pen Karbi Anglong pen kapiklang pon driver avering VORENG APUTHAK le Cethan pononang lapen lang pononang. Tang de puthodak cethan pononang nalitum la screen along tag ponlong ikpo nili long do da advertisement alo lapen non nili ang ton pen details nalitum han nang than pachini pon ikpo lapen la so over in VORENG kapiklang pon labang ke office of the district season judge Karbi Anglong diphu asama hin pen se paklang pon iklo lapen la so advertisement labang ke kidam tang hostami paklang pon lo stami puthodak modified pon tulo lapen apor stame dak pabat thuiglo apor kali adet bang lapen copy VORENG ma pulte nalitum da screen long tag pon long ekpo lapen jong se apply donji pulte nalitum application labang ke standard form long nalitum fill up na po standard form pulte asam ke je part 9 na so standard form labang ke nalitum computer akulat kali pulte google long dampen stame nalitum download pon ikme lapen dak unreserved category fano kadu kaweta jogdon long lo dake lapen nalitum da details labang ke lasono apus labang ke ong name of post labang ke driver apus lapen apus ma dak ino da permanent job lase ninki hangatum bang ke jog doni kon lapen pay of scale labang ke nalitum dak thek ponlong ekpo 14,000 to 70,000 lapen dak gp do tulang plus gp labang ke nalitum 5,200 anlong pon ekpo lapen dak sanctioned letter labang ke nalitum dak thek ponlong ekpo lapen eligibility criteria la so VORENG fan labang ke lason lo and number 1 on ke tok pon labang ke Indian citizen article 5 lapet 8 arona ting pensi dak paklang pon lo lapen pi pon iklo lapen candidate ka apply dun vegji abang phu labang ke nalitum dak thek pon long exi LMB driving license labang heavy mate heavy driving license to nangpo lapen 3 years an alang litum dak experience to nangpo before laso advertisement kapaklang that pen 3 years an nalitum dak experience to nangpo lapen number 3 long dak ke tok pon do thulang the candidate must not be less than 18 years pen akikom candidate nangpo arta labang ke lapen alang litum dak calculation ponji labang ke 1st January 1 tarik 2024 pen lo mate date 1 January 2024 pen lo lapen laso VORENG fan dak qualification kinangji labang ke class 8 pass lapen SSLC pass atum stami laso VORENG along bang ke claim dun iklong ji mate jogdon long ikji lapen putho dak number 5 bang ke tok pon labang ke candidate labang ke experience na po la gari motor ke ve kanat labang ke lapen puthot dak ke tok pon do thula number 6 along candidate must submit copy of his voter ID card and employment registration certificate issued by government of Assam voter ID lapen employment exchange lata standard form alogot mate ki jogdam hot ki pidunang ji labang ke kenang shot lo lasinalitum employment exchange avelang polte prabjin penalitum apply ego ka apply process tamenili upload poni gelo la penalitum la so YouTube channel long dam lo polte thek dam long ekji pena anili video ka upload pondulo la pen nalitum jong se smart active te bok het computer kula long dam pen tamenalitum smart dam ekme kali polte nili fans tamena homre gon nili tamenalitum fan na semar pidun po lapen kai flying ji a process labang ke lason lo nalitum dak thek pon long exi how to apply labang ke intending candidates will have to submit their application to seal envelope to lapen ke apply dun an abang phu tum stame nalitum la form bang ke envelope arlo jok nang po lapen seal as ane envelope bang la pachira phet nang po lapen la so thak nalitum ke tok do nang ji labang ke tuda district season just Karbi Anglong diphu 782460 lason tok do nangpo nalitum da post pen le nalitum pothai ta chok kale putte nalitum handak adim long andam pen stame nalitum jogdam exi pustame labang ke nalitum ninghang lo lapen putho da ke tok pon do thula the applicant must superscript application for the post of driver lason tok do nangpo lapen on the top of the envelope and must write their mobile numbers
on the top of standard form respectively in red ink lapen nalitum standard form angsong tok donang po mobile numbers tamen nalitum ki tok donang ji labang ki kenang sorlo dak pidnang po red ink pen mate sahiya ki ar pen lapen putho dak number 2 lang ki tok pon do thulang the application must complete with 2 copies of recent color passport photo size mate non hejong ka chothai mate ka chituli click so passport size photo pakni nalitum pidonang po lapen experience certificate jong sido polote nalitum pidun me kalipulte pp data chok lapen number dak silong ki tok pon all cell attested nalitum la documents long an bangke cell attested bangke pidun thainang po mate nalitum amen bang chitok don thainang po lapen education qualification lapen caste certificate lapen copy of driving license tamin nalitum ki pidun nangji kenang sodlo lapen number 3 long dotulang candidate already in government service must apply through proper channel mate nalitum jong se kaprek government jobs tamedo puta nalitum lata jogdun ikme lapen incomplete application will be summarily rejected mate nalitum application ada ke hanga teng choklim lepul talang litum ada masih reject pon po product tok pon lapen all information about that of skill test lapen viva voki lapen cell be upload in the official website and office notice board la selang litum la viva lapen skill test aphan bangki alang litum official website alang litum website long dampen stamin litum ada stami update long ekpo kalipulte notice board long stami alang litum pabon ekpo kalipulte la so youtube channel long stami litum thekpon long ekpo lapen selection process la bangki ko ppc da ki pipon mon la so puthak stami litum dak thekpon long ekji the candidates who are found to be eligible shall have to undergo skill test labang 50 marks so skill test lo the candidates who qualified as skill test will be called for viva of 20 marks lapen skill test long jong si 100 viva long 20 marks lapen la son thak si nalitum list of eligible candidates for skill test and viva will be uploaded in the official website districtecourts.gov.in nalitum la so website ong stame upload pon ekpo kalipute Karbi Anglong judiciary.gov.in la so website ong stame nalitum thekpon long ekpo jong nalitum eligible polotangte lapen no separate call letters will be issued individually for the skill test and viva vo lapen separate bang call ke pasida puda selection will be made purely on merit basis mate merit basis alang litum in weapon ekpo lapen puthot dak dotulang the candidate are asked to visit the official website districtecourt.gov.in lapen Karbi Anglong judiciary.gov.in sondar taksi nalitum hodaksi ajat alang litum updates tamida pi pon pola pen last date labang ke command tuma polotangte nalitum dak thek pon long exi 3 October 2024 3 pm ansi dak last date lo so aprang nalitum jogdon exi polte nalitum jogdon paprabi ko hello da information ke pi pon labang ke la anchola apos pange dak ki ong ke kali ec vet lata driver apos la pen jong se jogdon exi polte nalitum driving thek polotangte gari jong motor jong si garia kite stamina litum vectek pulte driving license to pulte nalitum job don lego lapen employment exchange labang nalitum online le apply the chok seva situ longpen kali pulte nalitum computer akulat csc along dam bestame apply dam igme alang litum foke ba pharoisian si encherje nalitum jong si apply ego nasipini video long bang anleng ton ponik na lapen video nalitum lang mission to the liking si video comment pi gon lapen video stame nalitum share ponik gon tangde domi thakmi kadu kave Karbi Tish 2.0 youtube channel long kelang radu anfans tame nilen pen kardam